nta viza izosabwa ku banyagihugu bagize umuryango rusangi wakomeza iyo baje kumara igihe gito mu Burundi. Ivyo vyavuzwe n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye mu nama igira 23 y'abakuru b'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko n'ubumanuko mu gihe yaratowe kurongora umuryango rusangi wakomeza kuri uyu 31 Gitugutu. Ma part, je tiens à assurer de mon entière disponibilité. Nzogerageza gukorana ubwira no kwitanga mu kurangura ibikorwa mu njeje nifadikanije namwe mu guteza imbere imibereho y'abanyagihugu b'umuryango wacu biciye mu rudandazwa ndengambibe rwagutse no korohereza abanyamitahe. Mu kurangiza mu nkundire ku izina rya leta y'u Burundi n'uburongozi bw'inama yakomeza n'ibisata bitandukanye bitegura ibirori mu ntumbero gutsimbataza imigenderanire no kurabira hamwe intambamyi z'uruja nduza rw'ibintu n'abantu. Kuva kuri uyu munsi hagiye gutangwa uruhusha ruzomara ikiringo gito ku banyagihugu bava mu muryango wakomeza bipfuza kwinjira mu gihugu c'u Burundi. Umukuru w'igihugu ca Zambia Hakainde Hichilema yahora arongoye uwo muryango yakeje Evariste Ndayishimiye asaba kandi ko ibihugu bigize umuryango rusangi wakomeza byoshira hamwe imitahe bikanashigikirana. Mumenya ko kuri uyu munsi imyaka 30 irangiye umuryango komeza ubayeho. Umukuru w'igihugu ca Kenya William Ruto akaba ariwe yatowe kuba icegera ca Evariste Ndayishimiye.